إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Laggu'-laggu' pakaradjaan sin kitaniyu sin adlaw yan, adlaw Jumaat, sarta' nagkugdan iban sin salaggu'-laggu' isab adlaw sin amin waktu sin paghadji, amuna laung niya in Yawmu Arafah. Sa' kaula-ula in paghadji sin manga sila bihaun nakasampay madtu pa Baitullahil Haram, pagtawagun siya laung niya Hajjul Akbar. Hadji salaggu'-laggu'. Sabab karna' duwa amuin amal salaggu'-laggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala nakapagdungan. Amuna in adlaw mulia, adlaw Jumaat, iban sin adlaw Arafah. Na manjari manga palanggungan sin kami ha agama Islam, salam duwaa pa katan, amuin nakapaglugtu' laung ta sin 10 adlaw panagnaan sin bulan Hadji, amuin kiyalimpal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga hadis niya, amuin sarayaw-rayaw, sahalga'-halga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala adlawan, amuna in 10 panagnaan sin adlawan sin bulan Hadji, in manga hinang duun hayan, in pagpuasa ha amin adlawan niya iban sin sambahayang sunnat sin dum, na balkala-kalaan in tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn duun hayan. Sampay awn pa riwayat, hati niya ibu-ibu in tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' hadja sin adlaw yan, ha manga sila, amin biya' manga nakapagpuasa, na in yan biya' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadis niya, in adlaw Arafah, amin puasa laung niya sin adlaw Arafah, makakiparat sin pardusahan sin ipun 10 tahun limabay iban sin 10 tahun susungun. Masha Allah, talaggu'-laggu' parkala'. Na, hati ku baha', amu yadtu in biya' manga piyag-ug sin manga sila bariman, amin miyabut na kanila in pangumulan nila, sampay amuin mabaya' sila magbalik mari pa dunya, amuin himinang sadja sila sin sambahayang sunnat duwang karakaat. Sabab sin kita' nila in amuin tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga amuin kakahinang yadtu, hinang sunnat. Na biya' diin na in pardu, amuin di' manjari tinggalan sin ipun. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, na dawhat natu' in manga yadtu bang kimugdan da in kakahinang natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in duwaa sin kami, abang mayan, in amuin hinang sin kitaniyu ini, hikatabang pagpatumtum ha manga kataw-taymanghuran, insya Allah, ha pamaybay nila, iban ha kalugal-lugalan, abutan laung ta sin ini channel sin kitaniyu ini. Na, biya' na sin agi, in manga ini laung ta, kiyabayta' namu' na sin manga nakauna yadtu sin in channel ta ini, na kalamud na siya ha likusan sin international channel, Islamic channel ha dunya. Amuin manjari mu na ukayun, bihan, magtuytuy, amuin pagiyanun nila pomni.com. Iyutang mu, kuanun mu hadja yadtu, kaun mu hadja, duun hayan, kakitaan mu na in pangabay sin Nidaul Islam, biya' na sin manga Al Jazeera, in Huda, iban sin manga kaibanan Islamic channel, yadtu na didtu hadtu in amuin. Mura kuman wayruun ngan niya, amu in logo yan, kilahan niyu na sadja in amin logo yan, amu in ukabun niyu, na biya' lupa ragbus, masapat siya bang dayn duun hayan. Amuin ha Ustream, laung ta, awn waktu biya' manga tumakad-takad pa kaw manga pila ini second yaun. Ampa in yan, magtuytuy, pagkublit mu makaminsan, yadtu magtuytuy gumuwa'. Bang makusug da in internet sin kita. Na, insya Allahu Ta'ala, damikkiyan da isab, kiyatagnaan na sin kitaniyu, sin bulan ini, in amuin episode laung ta, bahasa Tagalog. Karna' sin amuin awn na laung ta piyagsawhan sin kita iban sin amuin Filipino Community Channel ha ini, unu ini, ha Qatar. Ha Qatar, amuin Fanar, laung ta FCC Fanar yaun channel, na in amuin lecture nila dayn didtu hadtu, bahasa Tagalog laung ta yari ta dayn di ta piyasaw ha manga kataw-taymanghuran, katu'taniyu na katan, na in manga sila amuin magle-lecture yan, in sila, bukun sadja sila simud pa agama Islam, laung ta amuin biya' sin kamatauran, sumagawa' in sila nagpangadji' tuud sila ha university. Amuin manga magle-lecture yan. Biya' sin kita' ta kaina yadtu duwa, hi, siyu in ngan niya yadtu, Doktor, yadtu kiyalupahan ku in ngan sin hambuuk yadtu. Iban sin hambuuk amuin graduate dayn ha Pakistan yadtu. Hati niya duwa sila. Na, alhamdulillah, mura-murahan, awn pa hikapasung sin kitaniyu, karna' malugay na siyusukat sin manga kataw-taymanghuran in bahasa Tagalog, amuin makalamud laung ta di ha programa sin kitaniyu, insya Allah. Manjari, yari in guru natu' mulia, amuin laung ta tagsuku' sin amuin waktu ini, insya Allah, kawa-kawa dumatung in waktu ini, biya' na sin kiyabiyaksahan sin kitaniyu, amuna in ha programa pagtawagun laung ta ini bunga sin pag-iman, yari in guru natu' kalasahan, wayruun na duwa dayn kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي هجرنا من دار الغرور وأمرنا بالاستعداد ليوم البعث والنشور. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الإيمان والتوحيد وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli dayn didtu manga kakasi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha dum ini, hiyatud namu' na isab mawn pa hadarat sin kamu, manga palanggungan namu' ha pag-agama, in pangadjian ganap sin pangadjian taniyu limabay, bunga sin pag-iman, amuna in kug iban kuyag natapil siya iban sin pagkasi iban paglasa. Taymanghud namu' ha agama, kagunahan sin masa natu'. In nasabbut bunga sin pag-iman, kug iban sin kuyag. Sabbutun taniyu, maniyu'-tiyu', in hadis sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud pa kug iban kuyag, matapil iban sin pagkasi-lasa. عن عائشة رضي الله عنها قال رسول صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضاه الناس عنه. Manga taymanghud namu', bayta' dayn ha ina' natu'. Nagsabda in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud pa halga' sin kug iban kuyag. Amu in kagunahan sin masa natu' ini. Hikahalulay sin problema sin tiyap-tiyap siyulakan, tudju pa pagkahi niya, iban hikahalulay sin problema niya tudju pa Mahasuchi Mahatinggi. Bang kimugdan in kug iban kuyag niya. Na, yari in bayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu-siyu, usug na ka, babai na ka, lawagun niya in karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In paglawag niya sin karidaan sin Allahu Ta'ala, misan pa siya kaastulan sin manusiya', misan pa siya kabungsihan sin manusiya', sa' masi niya lawagun in hikakuyag sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bat sabab karna' amu yadtu in mahalga', yari in biyayta' kātu'niyu sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin. In biyayta' kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ورضوان الله أكبر. In malaggu' amuna in kakuyagan dayn ha Allahu Ta'ala. Bukun in malaggu' ha pangatud sin kitaniyu amu in yari ha dunya. Mataud kawasa, mataud sīn, mataud malingkat. Bukun amu yadtu manga tuwan. Sa' bang ha pamandang natu', ha antara' sin tau iban tau, maray amuna yadtu in marayaw. Mataud sīn, mataud kawasa, mataud lingkat, ha pamandang natu' amuna yadtu in marayaw. Sagawa' tuwan, ha pagbaya' sin Tuhan, under control kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Pagka kitaniyu pagbayaan sin Allahu Ta'ala, ha lawm hukum milik kitaniyu sin pagbaya' sin Tuhan, ayaw natu' pasurun in kabayaan natu'. Dayn ha sabab yan biyayta' kātu'niyu, ورضوان الله أكبر. In kuyag dayn ha Allahu Ta'ala, amu yadtu in pinakamataas katan. Na, manga tuwan, awn kasusahan kimugdan ha manusiya' ha babaw sin bumi. Nahapung na in manusiya' maglawag sin hikahalulay bang unu. Manga tuwan, hapusun kitaniyu maglawag. Maubus mapakpak in buhuk taniyu ha paglawagan. Bang kitaniyu di' mawn pa kakuyagan kabayaan sin Tuhan, di' kitaniyu maig ha lawm kasusahan di ha babaw sin bumi. Ampa, wala' kitaniyu piyakari sin Tuhan pa dunya ini magkahiluhala'. Piyakari kitaniyu sin Allahu Ta'ala pa dunya ini magpakug iban magpakuyag, umalup magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Jari, in Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta' kātu'niyu. Hisiyu-siyu in tau lawagun niya in hikakuyag kaniya sin Tuhan. Hati niya, awn tau in lawagun niya hikakuyag kaniya sin tau. Kiyalupasan kaw tuwan karayawan. Di' kaw katungbasan sin tau. Bat hangkan na ini nag-ambul da, in mag-ambul da, in nakarihil karayawan, sukatun sin kaibanan. Mayta' ini laung niya aku hadja magdihil kaniya karayawan. Di' siya magpanungbas. Manga tuwan, Tuhan in magtutungbas. Bat bang ini manusiya' himarap pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, aksi din in maawn kahiluhalaan di kaniya. Ampa in bihaun bukun na aksiden in pagkahiluhalaan. Piyagtuuran da manga tuwan. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam biyaytaan kitaniyu. Hisiyu-siyu in tau lawagun niya in kakuyag kaniya sin Tuhan, sabab hipapalawag kaniya. Misan pa siya kaastulan sin manusiya'. Yari in bayta' sin junjungan taniyu. Radiyallahu anhu, kakuyagan siya sin Tuhan. Amu in katan manusiya' yari ha babaw sin gumi, maastul na kaymu. Ha sabab liyawag mu in kabayaan sin Tuhan mu hikakuyag kaymu. Umastul na in katan manusiya' yari ha babaw sin gumi ini, way na makapin. Lawaga pa in kabayaan sin Tuhan. Matunggang king na in manusiya', duun da kaw kabayaan sin Tuhan. Kalu-kalu bang matunggang king na in dunya, na di' na kaw isab makakuan. Sa' da kaw lumamud kanila. Sagawa' bang manusiya' sadja in nagtunggang king in pikilan nila, nagkahiluhalaan sila, wala' pa na king in dunya, duun kaw ha kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw madtu pa kakuyagan sin manusiya'. Mayta'? Sabab di' makahalulay sin problema in kuyag sin tau pa tau. Nag-ambul na, na mag-ambul da. Sabab di' mahalulay in problema sin tau, sin tau. Na. Radiyallahu anhu, kakuyagan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atura yan manga tuwan. Misan pa siya kaastulan sin pagkahi niya, samantara ha kutika liyawag niya in kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab hipalawag kaniya, radiyallahu anhu, kakuyagan siya sin Tuhan. Unu pa? وأرضاه الناس عنه. Iban pakuyagun da sin Allahu Ta'ala in manusiya' kaniya. Kakausan sin Tuhan mu. Mayta'? قلوب العباد. In pangatayan sin manusiya' بيد الرحمن. Yaun ha kumkuman pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in kabayaan sin kita tau, way nakakontrol in tau pakaniya-pakaniya. In nagkukontrol yan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan tuwan, lawagun natu' in hinang hikakuyag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Taymanghud namu', awn kissa di, bayta' namu' kami. Alamat sin tau makuyag ha kabayaan sin Tuhan. Alamat in tau yan makasi bang malasa ha kabayaan sin Tuhan. Wala' siya limasa ha kabayaan sin tau pa tau, sagawa' in liyasa niya, iban sin kiyakuyagan niya, dayn ha Tuhan harap pa tau, Tuhan na in magbaya'-baya' sin ipun niya harap pa pag-ipun niya. Unu in resulta sin kug iban kuyag ha kabuhi'? Biya' tuwan sin jimatu kan Abu Hurairah. In Abu Hurairah, hambuuk dayn ha manga nabantug sahabat sin Rasulullah. Bantug da nagbiyadiin. Bantug mataud sin. Bantug mahakawasa. Bantug siya handsome, bukun. In Abu Hurairah, ha salasilan niya, nabantug siya. Hikaisa, naghapal sin hadis. Naghapal sin hadis sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, bantug in Abu Hurairah. Manga tuwan. Damikkiyan in Abu Hurairah. Nabantug siya. Unu in bantug kaniya? Ash-shafaqa. Bang ulungun siya, bang lasahun siya, makunsinsiya siya pagkahi niya. Sambil pa hayu. Na, sambil ha sala-sila sin Abu Hurairah, in ngan niya hi Abdurrahman, danglay niya sadja in Abu Hurairah. Makun siya-siya hayup, labi awla ha kuting. Na bukun isab biya' sin masa natu' ini mami kuting foreigner. Ipatun ha bay. Bukun. In kissa ini, pamintangan sin kitaniyu, pangadjian sin kitaniyu, duwa kissa. In hambuuk tau, kiyugdan siya sin kasusahan. Kasusahan pag-inum. Minum siya. Kima' siya tubig pa lawm sin kuppung. Pagbalik niya pataas, ubus man minum, kita' niya in hayup, ha pangita' niya, kiyugdan biya' sin kimugdan kaniya, hati niya iyuhaw. Kiyaan niya nagbalik. Ampa niya piyainum. In ngan niya yadtu tuwan, Shafaqah. Imulung siya hayup. Biya' sin kimugdan kaniya. Piyainum niya manga tuwan. Nagtimbang man sin karayawan ha adlaw susungun. Nagtimbang man, timbangun man in hinang niya ha adlaw susungun. Kiyaganap sin pahala' niya in hinang niya. Amu in shafaqah niya ha hayawan. Na biya' diin na tuwan, bang tau. In yadtu hayup sadja. Bang kiyaganap sin karayawan niya, ha sabab sin hinang niya yadtu, tungud pa tau tuwan ganap mangganap. Dayn ha sabab yan manga tuwan, yadtu in hambuuk. In Abu Hurairah, nadanglay siya biya' yadtu dagbus, awn shafaqah niya awn. Na, yadtu in kissa hambuuk. Kissa sin hambuuk isab, sulang sin yadtu. Kuting isab in yadtu. Jini niya in kuting, wala' piyainum, wala' piyakaun, sambil miyatay in kuting. Kiyaganap sin siksa' niya manga tuwan. Na biya' diin na, in yadtu hayup, biya' diin na in tau. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in agama natu', dinul karama, dinul rahmah, agama nagdara sin rahmat, agama nagdara sin pag-ulung iban paglasa. Malasa hayup, kiyaganap sin karayawan, kiyaganap da isab sin kangīan, biya' diin na tuwan in tudju pa tau. Dayn ha sabab yan, in Abu Hurairah radiyallahu anhu, yari bayta' di katu' in kissa niya, hambuuk masa, nasusa siya. In pagmasusa niya, iyalup niya pa Rasulullah, sabab amu yadtu in makabayta' kaniya sin kug iban kuyag. In kiyasusahan niya, ina' niya. Wala' nakasud pa ka-Islam. Biyaytaan niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in ina' ku wala' nakasud pa ka-Islam. Ampa maulung aku. Na Rasulullah, pangayuun ku kaymu. Duwaahi in ina'. Bang mayan, makasud siya pa hinang biya' sin hinang nahinang ku. Miyadtu siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam nagtatangis sin kasusahan. Sa' tuwan tumtuma in susa niya ini pahala'. Bang biya' tu awn susa, siksa' awn. Bang biya' sin susa sin Abu Hurairah nagdara sin karayawan madtu, nabista siya karayawan. In kasusahan niya. Na. Laung niya, Rasulullah, pangayuun ku kaymu. Duwaahi in ina' ku. Bang man siya makasud pa agama ini. Sabab in agama ini, dinur rahmah wa dinul karamah. Diyuwaahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa na siya minuwi'. Pagbalik niya pa bay, tiyatambul in lawang, amura in lawang dakula' in ukab. Pagsud niya, kiyarungugan niya in tubig, mag-aasag. Sa' ha lawm kasusahan da siya. Sinib niya, di' niya kakitaan in ina' niya. Sakali hi ina' niya, in nag-aasag sin tubig namamaygu'. Tiyatambul in lawang, tiyagawaran niya. pag-ukab. Piyagaran niya ukaban siya. Pag-ukab sin ina' niya, ubus na maygu', miyadtu na kaniya, ampa na imiyan kaniya, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Nakasilawak siya sin kuyag pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasalan sin ina'. Atura yan tuwan, miyadtu siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam kasusahan. Sa' in kasusahan niya biyayaran pahala. Pagbalik niya kasusahan pa, biyayaran da sin Tuhan pahala. Pag-alup kaniya hi ina' niya kuyag na. Sabab nakapamung na in ina' niya, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Pag-ubus yadtu, ampa na siya nag-us-us miyadtu pa Nabi, nagtatangis da siya. Miyadtu siya nagtatangis, nagbalik siya nagtatangis. In tangis niya miyadtu susa, in balik niya pagtangis, kug iban kuyag na. Atura yan manga tuwan, wala' kiyalupasan luha' in Abu Hurairah. Yan manga tuwan in alamat, in bunga pangilahan, sin kug iban kuyag, nakahalulay sin problem. Nakaganap sin karayawan, biya' sin naghapin, biya' sin jimatu kan Abu Hurairah iban sin ina' niya. Atura yan manga tuwan. Dayn ha sabab yan, laung sin manga ulama, laung sin manga ahlul ilm, subay in tiyap-tiyap tau rumuwa'. Dayn ha sabab yadtu, awn hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hadis niya, تعرف في الرخاء يعرفك في الشدة. أي ادع الله في حالة الرخاء. Pangayu' kaw suhud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu' kaw duwaa pa Tuhan, baran-baran mu, bukun kaw mangdaak. Ha kahalan mu, way pa kasusahan mu. Pangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa baran mu, pa ahli mu, pa pagkahi mu. Na. Mayta' yadtu? Sabab awn waktu dumatung in kahalan ta kasusahan na. Pagdatung sin kasusahan, mangayu' kaw pa Tuhan, na tuwan, awn signal. Hisiyu-siyu in tau, in maana sin hadis ini, hisiyu-siyu in tau nangayu' ha waktu way pa problema niya. Pagdatung sin problema nangayu' siya pa Tuhan, kaingatan siya sin Tuhan. Mayta'? Kakilahan siya. Pabaytaan sin Allahu Ta'ala, "Yari awn ipun ku nangayu' kāku'. Kakilahan niyu ini? Nangayu' kāku'." Biya'. Pag-asubu ha malaikat, kilahun, kakilahan namu' laung niya in tingug sin tau yan. Ya Tuhan namu', aprubahi, taymaun in pangayu' niya. Sabab biyaksa siya magpangayu', kakilahan namu' in tingug niya yan. Ha way pa kasusahan, nangayu' siya, bihaun nangayu' kaymu, amuna yan in tingug niya. Na, aturat tuwan. Kiyakikilahan sin malaikat in tingug taniyu, individual. Dayn ha sabab yadtu pangayu' kaw ha katan waktu. In pangayu' sin bariman, ha way pa problema. Pag-abut sin problema, mangayu' siya, iban di', kakilahan na sin Tuhan. In tingug niya, bakas sa laung niya nangangayu' kāku' sin way pa problema. Bihaun awn na problema niya, amuna in tingug niya. Dihilan niyu in piyangayu' niya. Atura yan, manga tuwan. Dayn ha sabab yadtu, magdusa kitaniyu, bang kitaniyu di' mangayu'. Sambil in duwaa biyayta' kātu'niyu, ibadah. Bang kaw wala' nagduwaa, wala' kaw nakapag-ibadat. Awn pa hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in duwaa sanjata. Biya' na sin masa natu' ini, kaunahan sa ini sanjata. Duwaa, pangayu' kaw pa Tuhan. Na, in pangayu' pa Tuhan hirihil niya ha manga ipun niya amu in nangayu' ini, amu in kiyakikilahan sin malaikat in tingug niya, sabab nangayu' siya ha way pa kasusahan, pag-abut sin awn na problema, amu na sa laung niya, "O Tuhan, amu in nangayu' kaymu," ha way pa in kasusahan niya, bihaun nangayu', amu na in tingug niya. Iwang biya' tu kakilahan sin malaikat in tingug na tingug. Turaya. Na, in pagdihil kaniya tu parakala'. Hikaisa, hitaw didtu kaniya, di' na tiyayma' sa' hitaw didtu kaniya, ha adlaw akhirat. Hikaruwa, papagbarakatun sin Tuhan in kabuhi' niya. Di' siya makalamud ha tunggang king sin kahalan sin manusiya'. Atura yan, manga tuwan. Ana tunggang king sin manusiya', sa' limamud in kaibanan. Ay kita lumamud. In tau ini di' siya lumamud. Mayta', sabab awn papalamuran kaniya sin Allahu Ta'ala. Di' siya lumamud. Na, ini katu, hirihil kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pahayangun siya ha lawm sin kubul niya. Way kasusahan niya ha mahsyar. Way kasusahan niya ha taytayan. Pula'-pula' mu yan, tuwan. Na, yadtu in nangayu'. Adapun in nangayu', subay na awn kasusahan. Subay dimatung na in calamity ampa siya nangayu', in way pa kasusahan, di' siya magpangayu'. Pangasubuhan sin Allahu Ta'ala in malaikat. Kansiyu ini, yari awn nangayu', kakilahan niyu ini. Amu in tingug ini. In bayta' sin malaikat, "O Tuhan namu', di' namu' pagkarungugan in tingug niya yan nangayu'. Wala' namu' diyungug sambil hagas-hagas na yan nangayu'." Na, atura yan tuwan. Na biya' diin na bang kaw nangdaat pa. Na laung na kuwan sa turugaing, in siya dugaing. Dayn ha sabab yan, manga tuwan. In pangayu' duwaa, makapakuyag sin. In pangayu' duwaa kiyugan kaw sabab nangayu' kaw. Na, dayn ha sabab yadtu, manga tuwan, in pangayu' duwaa, awn wala' tiyayma', awn tiyayma'. Adapun in nangayu', ha way pa problema, pag-abut sin problema, nangayu' siya, kiyakikilahan siya asal. Tura yan, tuwan. Na, taymanghud namu', magkagunahan kitaniyu ha masa natu'. In Abu Hurairah, in tagna' tangis niya susa. Pagtangis niya panagnaan kuyag na. Mura-murahan tuwan mabihadtu kitaniyu. Ampa yan in manga tau ha masa natu' ini. In pagtangisan, dugaing parakala'. Magtangis way sin. Magtangis way kawasa. Astagfirullahaladzim. Na, tuwan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam yadtu na bayta' kātu'niyu. Hisiyu-siyu in lumawag sin hikakuyag kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakuyagun siya sin Tuhan. Iban kagausan sin Allahu Ta'ala pakuyagun in katan piyapanjari ini. Taymanghud namu', بارك الله فيكم ولنا جميعا. Mura-murahan iyanugharaan kitaniyu sin Tuhan karayawan. Lagun natu' tuud, unu in hikakuyag kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk masa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dimatung mawn kaniya in manga tau gimbar. Kabiyaksahan sin tau gimbar dumatung mawn kaniya, manuntut ilmu'. Pagdatung mawn, piyangasubuhan sila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من أنتم؟ Hisiyu kamu yan? In agi sin manga tau, in kami ini mu'minun, in kami ini namarachaya na kaymu. Nagpaparachaya kami kaymu in ikaw daak sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. مؤمنون بالله. Na. Sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kamu mu'minun, unu ما علامة الإيمان. Unu in pangilahan sin iman. Unu in pangilahan, mayta' naggulal kamu in kamu bariman. Atur-aturan, unu in siyabbut nila pangilahan. In pangilahan in sila mu'minun, الرضا, awn kuyag nila. الرضا بقضاء الله وقدره. Makug iban makuyag sila ha pargantaan iyanugara' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In masa natu' ini na lawa in bihadtu dagbus. Mataud sin susa, way sin susa. Sin wala' kitaniyu piyakari sin Tuhan ini magsusa, awn sadja piyahapit kātu'niyu. Misan kitaniyu masusa, di' lumugay. Sakali nasakit na, sin sakit susa. In alamat sin, in sila bariman, الرضا بقضاء الله وبقدره. Nagmakuyag sila ha pargantaan iyanugara' kanila sin Allah Subhanahu. Aturayan tuwan. Na. Ha masa natu' ini, biya' dagbus di' magrida in tau. Pag-atud niya handsome, mayta' aku ini laung niya mangiusug. Hangkan niya naun handsome, kaingatan sin tau handsome. Na kadtu kunu' ini, bang ini handsome katan in tau, wayruun mangi' lupa. Di' kaingatan sin handsome, ma-handsome siya. Dayn ha sabab yan, subay kaulungan sin handsome in bukun handsome. Sabab danan niya kaingatan handsome siya sabab sin yaun. Subay da sila mag-ulung karuwa-ruwa. Sabab naraak sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha masa natu' ini way na. Piyagmalaki sin handsome, in handsome niya. Kapadsi kita sa kan laung niya. Subhanallah. Mahasuchi in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way hipagmalaki tira ya baran ta, piyapanjari sadja kita sin Allah Ta'ala. Na, unu in bayta' nila alamat panagnaan, na, in kami laung niya bariman, pagkasubu sin Rasul, unu in alamat sin kamu bariman. الرضا بقضاء الله وقدره. Nagmalilla kami. Ha unu-unu na pargantaan iyanugara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamu. In hambuuk hadis, الرضا بما قسم الله عليه. Makug kami, ha unu-unu na in babahagian, kiyabahagi' kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalawa in yadtu, in kiyatumtuman natu' bihaun babahagian sin tau pa tau. Dayn ha sabab yadtu bang siya di' nakabahagian, na, magkuwan, magribil. Biya' sila hadja laung niya biya' nagkapunyahan, way kita liyamu. Na. Unu pa in siyabbut nila? الإخلاص بالله. In agi nila. Nag-ikhlas kami pa unu, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nag-ikhlas sila ha hinang. Atura yan manga tuwan. In maana sin ikhlas, in katan hinang mu ibadat, hinang marayaw, wala' duun in karna' sin tau, karna' sadja sin unu. Way mu piyalamud in kabayaan mu tudju pa tau sa' kabayaan sin Allahu Ta'ala in iyagad mu. Dayn ha sabab yan, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Di' kamu, sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, mabilang bariman sahingga di' kamu mabilang bariman ha bistahan hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahingga in kanapsuhan niyu, in hawa napsu niyu, magad ha kabayaan sin panghindu' sin. Hati niya napsu natu' di' manjari magad. Subay kitaniyu mawn pa pamandu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu taymanghud namu', magmakuyag. Way kasusahan natu' di ha babaw sin gumi ini. Tuhan taniyu nagbayta' way kasusahan. Bang kitaniyu duun ha pulmat kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. Atura yan, manga tuwan. Parman sin Allahu Ta'ala Suratul Bayyinah. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila bariman. Na. Iman in nasabbut yadtu. Iman biya' diin, biya' sin iman ha masa natu' ini, bukun. Hangkan na bang in masa natu' ini makabatuk pa pag-iman hiyatud sin kanabihan iban sin karasulan, amuna yadtu ini paghalulay sin problema natu'. Bat mayta' nagbihaini in tau? In defect niya tuwan pag-iman. Mabanus magsasambahayang. Mabanus magpupuasa. Mabanus hajji. Sa' mayta' na bihaini? Sabab kimangi' in hambuuk. Bang kimangi' in hambuuk, kumangi' katan. Unu in kimangi'? Pag-iman. Ampa in pag-iman, di' kitaniyu manjari mag-iman sin kabayaan natu' sabab awn salakan niya. Awn salakan niya, piyahatud sin Allahu Ta'ala pa Nabi, kahinapusan Nabi, Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, unu in bayta' di, إن الذين آمنوا. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila bariman. الثبات على الحق. Amu in tutug in atay nila ha kasabunnalan. Tutug in pangannal nila ha kasabunnalan. Tutug in pitu anggawta' baran nila ha kasabunnalan. Tutug in kabuhi' nila ha kasabunnalan. Misan na tunggang king na in pikilan sin manusiya'. Parman sin Allahu Ta'ala, أولئك هم خير البرية. Sila ini in sarayaw-rayaw manusiya'. Hati niya in manga bariman, di' magpanglamud-lamud ha mangi'. Mayta', kiyukumpain nila in atay nila tudju pa Tuhan. Taymanghud namu' ha agama. Bihan. Di' sila magpanglamud-lamud. Sabab mayta' sila di' magpanglamud-lamud, tutug in unu nila, in atay nila. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, ha kaibanan ayat, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Timutug in ummat nakauna pag-iman. In pangatayan nila. Sabab kiyukumpain nila, biyaksa nila in pangatayan nila harap madtu. Wala' nila liyamuran sin mangi'. Pagkaun ta tuwan bang kiyalamuran sin mangi', di' kita kumaun. Pag-inum ta bang kiyalamuran sin lummi', di' kita minum. Badju' ta bang kiyalummian, di' kita madju'. In ibadat ta bang taga lummi', biya' diin na. Manga tuwan, dayn ha manga tiyu'-tiyu' comparison niya. Na, in Allahu Ta'ala yari biyayta' katu', إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. In hambuuk kaw naulihan, panagnaan, أولئك هم شر البرية. Di' manjari malamud in mangi' iban sin marayaw. Bang naglamud in mangi' iban marayaw, di' kapaglabi. Na, yadtu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu hadis. Bang niya liyawag in kakuyagan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, misan pa siya kaastulan sin manusiya'. Mayta'? اعتمدوا على الله. Nangandu' siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفوضوا أمرهم إلى الله. Tiyukbal nila in pakaradjaan nila pa Tuhan, bukun pa tau. Na. Atura yan, taymanghud namu'. Na. تقديم الرضا على الناس. Paunahun mu in kuyag mu ha manusiya', makahulayan in pa Tuhan, problema. Subay makauna in kuyag mu pa Tuhan, Tuhan na in magpakuyag ha manusiya', ipun niya mawn kaymu. Ampa in ikaw di' mu kagausan pakuyagun in manusiya'. In piyapakuyag mu bihaun, bang mu di' na magpakuyag kunsum, kaastulan na kaw. Sa' bang Tuhan, manga tuwan, Amu yadtu in unu. Amu yadtu in marayaw. Oo. Na, taymanghud namu'. Ini, mura-murahan, ini, anugaraan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karayawan. Patubtubun namu' didtu in pangadjian. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hello. Yadtu na in pangadjian. Oh, yari ku TV, sa' ku na, patuntung sarta' pangadjian sin kitaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwan na, station na siya. Kahampitan natu' dayn ha guru natu' mulia. Na, hiyulung ku na. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, na bunga sin pag-iman, na mura-murahan nakahampit kitaniyu, nakakawa' kitaniyu dayn ha pangadjian. Na, di na kontak mu ra. Amu in kiyarihil niya ha imbun katan niya, insya Allah. Positive na. Subhanahu wa ta'ala. Na, biya' sin hari, insya Allah, kunsum niya, oh. Na, asal biya' na hanin. Haylaya sin kitaniyu, insya Allah. Haylaya Hajji. Mura-murahan, amu in, na, mura-murahan, kalu-kalu pajukup kitaniyu sin katan hinang dayn ha amu in pagtangka natu' sin bulan limabay yadtu, sampay simampay. Nahaun na yan, nahaun. Waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, na hati niya, biya' sin kunsum yadtu. Na, mag-istorya man kita pag-uwi. Kita pa salaggu'-laggu' amal, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Amu in pagkukuyag sin kitaniyu katan, karna' magpajukup sin amu in hihinangun sin kitaniyu, salaggu'-laggu', kahampitan sin kitaniyu dayn ha manga sila, amu in yadtu laung ta dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala ini waktu, amu in makatibaw sila madtu pa Baytullahil Haram, sarta' amu in makahinang sin katan, amu in hihinangun duun ha katan sin masyair laung ta, amu in tungud pa parkala' pag-ibadat, paghajji, sakira-kira in sila bihaun laung ta, marayaw na sila tumuklas dayn duun ha Arafah, harap pa Mina, insya Allah subhanahu wa ta'ala, karna' makauna kita dayn kanila, labi 5 ka jam hati ku, kan, atawa labi 4 ka jam. Na, hati niya in sila bihaun adlaw pa in kita ini, laung ta, puas na kita nagsambahayang Isya. Na, sabab yadtu makauna kita dayn kanila tumakbir, in ini, misan na kuman pila-pila yaun, hati niya tumakbir kitaniyu ha bihaun. Paunahun ku in guru natu' mulia amun tumagna' sin pagtakbir. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Na, mura-murahan, manga palanggungan ha agama Islam, insya Allah, ha kunsum yaun na in kitaniyu laung ta, mapun ha kamasjid-masjidan sin kitaniyu, ha unu-unu na in biya' manga kasuukan sin manga ini lokal sin kitaniyu, insya Allah. Na magtunay sin sambahayang Hari Raya Hajji. Na itukbal ku pa guru natu' magbalik, manghinduwaa sin pakaradjaan natu' dumiyan, mura-murahan, papagbarakatun katu'taniyu sin Allahu Ta'ala in waktu ini, sarta' amuin nakapusu' kitaniyu sin bunga sin pag-iman, amuin nasabbut niya kaina yadtu, mura-murahan, in kug iban kuyag sin kitaniyu sin kunsuman, dayng ha dum ini sampay pa kunsum yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا، صلاتنا وجميع أعمالنا يا رب العالمين. اللهم ربنا نسألك صحة في إيماننا وإيمانا في حسن خلقنا ونجاحا يتبعه فلاح ورحمة منك ورضوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. آمين. اللهم انصرهم نصرا مبينا. آمين. وفتحا قريبا. آمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا أنت. حول حالنا يا الله إلى أحسن الحال. حول حالنا يا الله إلى أحسن الحال. حول حالنا يا الله إلى أحسن الحال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.